G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a sheh g'a te ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ shawˉ daꞈ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ ponˬ g'a hpehꞈ ve pon, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui henˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ awˬ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ yuˬ caˉ gaˇ ve yoˬ. Oˇ leh ngaˬ hui cawˬ taˍ sheˍ ve yaꞈ nyi henˇ peuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn henˇ chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ lawn lonˉ le, G'uiˬsha ve bon hkawˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ geh hpehꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yuˬ caˉ daꞈ piˇ tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi, bon hkawˇ awˬ to kaꞈ hk'a biˇ leh kehˬ lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi caˇ haˍ ve. Peuˬ aˉ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ le, bon hkawˇ laˬ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o, le mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ laˬ ve le. Bon hkawˇ chi yawˇ hk'awˇ nawˬ ceh tiˉ maˇ chehˇ g'a le. Chaw yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aw nehˉ daꞈ leh, chaw yaˇ yuˬ laˬ ve pa taw leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ ha cawˬ ve. Chaw yaˇ geh maˇ heˆ k'o yawˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a le. Hk'e te chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ le, hk'e te leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a biˇ teˇ geh hk'e te leh chehˇ leh uiˍ la ve le. Mvuhˇ hpe hk'oˆ kehˉ te leh ce la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi chi teˇ hk'aw chaw yaˇ chehˇ kuiˬ chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aw tiˉ uiˍ la ve pa taw leh, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ tiˉ nehˇ le k'o, oˇ chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo nehˇ le. Chi pa taw teˇ pawˆ ngaˬ hui le, oˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˍ yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, ngaˬ hui kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ ca k'awꞈ maˍ e tuˬ ve le, ngaˬ hui ca k'awꞈ piˇ tuˬ ve chaw kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ le. Miˬguiˬ awˬ suhˉ teˇ peˆ oˇ ve hk'aw lo k'awꞈ yuˬ keu piˇ tuˬ ve pa taw leh, g'a le, chi teˇ hkui ngaˬ hui tawˇ tcuhˆ teh ve le, ခေါင်းစဉ် htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ tan te shehˍ hpaˇ te tuˬ ve kanˉ chi le, a ciˉ naˉ jaˇ, a ciˉ shoꞈ shaꞈ jaˇ ve hk'a biˇ le ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ca yuˬ piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ tan ca te tuˬ ve chehˇ kuiˬ miˬguiˬ le, chaw yaˇ chehˇ kuiˬ chaw liˇ vaˇ liˇ oˇ ve chi hk'aˬ ve le le. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo le maˇ hkawˇ k'o chonˍ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ le Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Aˍshaˆ k'oˆ ve chi shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ shuˍ daꞈ ve yoˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ teˇ hpaˍ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Le, Laˇ huˍ aˬ hkaˍ aˉ vaˬ maˇ awˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a hpuˇ chehˇ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve shuˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ oˇ ve a leuˇ maˇ hpehꞈ le. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ maˇ jaˇ ve le. Shu geh hpaˍ shaˍ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ve ngaˬ hui le Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaˍ shaˍ k'oˆ ve chi shu kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ. ဘာသာတရား များပြားခြင်း le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ hpaˍ shaˍ maˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ ve chaw ceuˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve ce. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ le Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ le, Aˍshaˆ taˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaˍ shaˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. မတူကွဲပြားခြင်း le, hk'a biˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve pa taw leh, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve awˬ shinˉ awˬ ka htaꞈ shu aꞈ kehˉ g'a maˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Laiˉ ceuˬ g'a taˍ ve, hk'a biˇ g'a taˍ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ. Chi pa taw leh nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e maˇ shuˍ daꞈ ve a le, cawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chi teˇ maˬ maˇ k'awꞈ yuˬ keu leh maˇ dawˇ nyi k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw haˍ la ve yoˬ ve le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ le, haˍ g'awˇ ve ceˇ, ဆင်းရဲခြင်း, ဆင်းရဲခြင်းက အာရှရဲ့ လက္ခဏာတစ်ခု ဖြစ်တယ် le. Hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ a chi taw taw paw sha ve maˇ cawˬ, haˍ g'awˇ ve maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, maˇ jaˇ ve le, hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. အနောက်နိုင်ငံ k'oˆ ve chi paw sha peuˬ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn bon lawˬ maˇ jaˇ le k'oˆ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ lawn lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ te leh k'oˆ k'o, awˬ maˇ g'a caˇ la puiˉ a hkiˉ haˍ jaˇ leh le. Hk'a bvuhˆ ve g'a caˇ tuˬ ve le, hk'a dehꞈ g'a chehˇ tuˬ ve chi teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma lawˬ shaˍ le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve naˬ hk'e jaˇ ve, haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chi awˬ maˇ g'a caˇ ve le, naˬ hk'e ve hk'a dehꞈ chehˇ maˇ g'a ve, chehˇ tuˬ a hkawnˍ maˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a bvuhˆ maˇ g'a caˇ ve k'oˆ ve chi, haꞈ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve le. Bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ maˬ chi maˇ cawˬ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ laˇ k'o, chehˇ sha cawˬ sha ve k'oˆ ve chi kaꞈ le, ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ g'a, ngaˬ hui hk'e le maˇ k'awꞈ heˆ ve peu daꞈ k'ai sheˍ le. K'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chi awˬ tcuhˉ yanˇ teˇ maˬ leh teˇ maˬ, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ, ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi htaꞈ yuˬ leh le, message piˇ ve, caˉ daꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ta te shehˍ hpaˇ chi teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ le, te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ le, ngaˬ hui ve miˬguiˬ chi le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ nyiˇ maˬ chi awˬ leh meuˇ nyiˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, naˍ baꞈ awˇ ngaˇ awˬ hk'aw lo, Koˍloˍniˍ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ taˉ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ moˍ tsuhꞈ htaꞈ hpfuhˇ teh ve chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ, maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui ve haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ hoꞈ ha le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ chi, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve, k'ai shaiˇ jaˇ ve, baˬ daꞈ yeˇ k'ai shaiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ nyi a k'o le, ဗုဒ္ဓဘာသာ hpaˍ shaˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha a ciˉ k'ai shaiˇ jaˇ ve shuˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui chi teˇ hk'aˇ teˇ chi taw maˇ mawˬ yanˍ goˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ G'uiˬsha le, oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ ti maˇ jaˇ ve, oˉ k'oˍ hk'a biˇ pui chehˇ ve, hk'a biˇ tanˇ chehˇ ve le, peuˬ aˉ ve nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ htaˇ le, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ tanˇ jaˇ luˬ puiˉ jaˇ ve, tanˇ puiˉ luˬ puiˉ jaˇ ve suh yehˇ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ peuˬ k'o maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Shu aꞈ kehˉ k'awꞈ haˍ kaꞈ shu aꞈ kehˉ k'awꞈ tanˇ puiˉ jaˇ ve. Hk'e te leh bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, bon te ve a pa taw leh haiˬ ve ceˇ maˇ mvuhˇmiˬ chi le. Bon te jaˇ ve pa taw ဆင်းရဲတယ်, ဆင်းရဲလို့ ဘုရားတရားကိုင်းရှိုင်းတယ်, ဘုရားတရားတအားကိုင်းရှိုင်းလို့ ဆင်းရဲတယ် k'oˆ ve. Htoꞈ ma te le k'o, teˇ hkui teˇ hkui seˍ tiꞈ tehˬ ve le. Hpaˍ yehˬ lonˉ te, hpaˍ yehˬ lonˉ teˇ maˬ te peuˬ htaˇ gaˬ la maˇ nga hpu awˬ laˬ awˬ laˬ leh peuˬ ve le. Hk'e k'o, teˇ maˬ k'awꞈ te ve le. Ngaˬ hui chaw uiˍ lonˉ teˇ g'aˇ taˆ la la k'o, hpaˍ yehˬ lonˉ kaꞈ teˇ maˬ te sheˍ ve le. Chi ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ a k'o, hk'a biˇ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw g'a te ve le k'oˆ ve kaꞈ le. Chi pa taw leh ဘာသာရေးကိုင်းရှိုင်း ve k'oˆ ve chi haˍ g'awˇ ve k'oˆ leh, haˍ g'awˇ ve pa taw leh ဘာသာရေးကိုင်းရှိုင်း ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ k'o, faithful to the past le, အတိတ်, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ le, awˬ yanˇ htaˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn, G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ teˇ G'uiˬsha chaw teˇ hpaˍ g'a hpu taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'oˆ htaꞈ le ka tiꞈ yeˬ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui laꞈ haˉ hpehꞈ chehˇ ve pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'aꞈ mi leh hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a te ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ tan te leh bon hkawˇ htaꞈ yuˬ caˉ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ ca g'aꞈ maˇ mi ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ na g'a-o ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ g'uiˬ yawˬ tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Htoꞈ ma te le k'o, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ, shu hk'aˬ hk'e dawˇ nyi chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ, shu hk'awꞈ k'ai chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ, hk'aˬ hpawˇ hpfuhˆ chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ le. Oˇ htaˇ ve awˬ lawn tiˉ ngaˬ hui maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh a le, ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, peuˬ aˉ ve teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ ciˉ k'oˆ aˉ ve teˇ maˬ lehˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, cawˇ daꞈ huiˍ daꞈ tuˬ te ve, maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ le, reconciliation, ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi teˇ taw taꞈ ngaˬ oˇ ve teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh g'a k'o, maˇ cawˇ daꞈ maˇ hawˍ daꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hkeu ve htaꞈ g'a hk'aˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e te k'awꞈ g'aw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ te leh k'oˆ k'o, yawˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chi G'uiˬsha leh maˇ caˉ daꞈ. G'uiˬsha lehˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve te shehˍ hpaˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ g'a te tcuh laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ le k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui le cawˬ taˍ sheˍ ve ခေါင်းစဉ်လုံး awˬ lawn lonˉ hkawꞈ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ shehˆ maˬ k'ai leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ k'o shehˆ maˬ k'awꞈ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˍ teˇ chi ma ma maˇ g'a nawˬ hui k'oꞈ-e leh hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi-a leh, k'awꞈ g'aw leh le, a shu hk'aw nawˬ k'awꞈ na g'a tuˬ k'awꞈ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ liꞈ mehˆ hpfuhˇ 34 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. စာမျက်နှာ 34. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, bon hkawˇ htaꞈ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo yuˬ caˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a te cawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve le, awˬ hk'aˇ lonˉ hkawꞈ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, shu ve hkawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha translation model k'oˆ ve yoˬ. Yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ tcuhˉ peuˬ chi awˬ hk'aw teˇ hk'awˇ g'a mawˬ le k'o, Tcuh yaˇ liꞈ 14, ka naˉ 15, 17 leh Tcuh yaˇ liꞈ 17, ka naˉ 22, 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ hk'awˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ teh piˇ taˍ ve le, maˇ maˍ piˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ti teˇ kaˬ kaˬ lo, chaw chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaˬ lo, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo, hpaˍ shaˍ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ heˆ ehˉ le cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ yuˬ caˉ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ ca mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve chi cawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ chi 17 le, 22, 25 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Caˬ Pawˇluꞈ Eˍtehˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˍtehˍ venˇ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha te jaˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh hk'aˬ teˇ hk'awˇ g'a G'uiˬsha k'ai shaiˇ ve k'o le, ဘာသာရေး k'ai shaiˇ jaˇ ve awˬ ti teˇ ti gaˬ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ ca mawˬ leh teˇ pawˆ teˇ htaꞈ te piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ yuˬ caˉ piˇ sheˍ le. Nawˬ hui ca chehˇ ve nawˬ hui maˇ shiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi chi ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e te leh yawˇ chi teˇ hk'awˇ lo le, bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui, oˇ yawˇ hui hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ caˉ kuiˬ cawˬ ve ceˇ le. Chi awˬ ve naˆ le, G'uiˬsha ve awˬ heˆ ehˉ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi ve awˬ hoꞈ ha chi teˇ maˬ chi awˬ yuˬ pa piˇ ve le, yuˬ caˉ piˇ ve, awˬ kaˍ te piˇ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ a ciˉ g'aw leh le, teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Shu ve hkawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ ve k'oˆ ve lehˬ, chaw teˇ ceuˬ na g'a tuˬ aꞈ kehˉ, chaw ceuˬ oˇ ve htaꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ te piˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nu chaw ceuˬ yonˍ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw yuˬ tawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, oˇ shu geh awˬ ve g'a shaˍ ve daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ chi, oˇ shu le, shu ve chaw liˇ vaˇ liˇ shu na g'a ve awˬ hk'aˇ te leh k'oˆ-a ve pa taw leh, oˇ ve a ceh tiˉ yuˬ leh teˇ pawˆ teˇ chaw awˬ suhˉ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo yuˬ keu-a k'o, le shu kaꞈ na g'a tuˬ hk'a cawˇ haˍ ve. Chi pa taw leh oˇ ve awˬ chaw liˇ vaˇ liˇ nehˉ ve oˇ ve a, awˬ suhˉ teˇ kaˬ k'awꞈ yuˬ keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ suhˉ teˇ kaˬ ve chaw teˇ hpaˍ na g'a sha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ keu piˇ htaˇ, na g'a ve yoˬ le. A nyi htaˇ ngaˬ maˇ maˇ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ geh lo le bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ maˍ htaˇ leuˉ leh na g'a ve htaw te le k'oˆ k'o, le, Laˇ huˍ hk'e le maˇ hkanˍ caˇ g'a le, hkanˍ caˇ leh k'awꞈ maˇ maˍ g'a le. Laˇ huˍ haˍ ve a, Laˇ huˍ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ te ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ geh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw la ve yoˬ le. Chaw yaˇ hk'a shuˍ le hkanˍ caˇ la ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ awˍ caˇ ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ hk'a biˇ hpehꞈ la ve le. Chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon chaw yaˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ k'o, le, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ le, G'uiˬsha hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ pon te la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ nu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ yuˬ tawˆ ve kanˉ htaꞈ te paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, nyiˇ hpawˇ hpawˇ hk'aw cawˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon maˍ paˍ te ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu maˍ paˍ te ve maˇ k'oˆ, le, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˍ ve bon hkawˇ lehˬ, le, ngaˬ hui caˉ daꞈ piˇ ve awˬ ti lo hk'a gaˬ gaˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui le hk'awꞈ nawˉ pawˆ le နောက်ခံ background k'oˆ ve hk'awꞈ laˬ ve le k'oˆ ve, le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ caˉ piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve, awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ kaꞈ le, hk'a dehꞈ na g'a ve chaw hpehꞈ htaˇ, hawˍ daꞈ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ k'o lo tcuhˉ kuiˬ chi awˬ ceuˬ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a daꞈ, oˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ g'a kaꞈ, bon hkawˇ chi ceuˬ teˇ hk'aˇ ceh tiˉ mehˇ ve ce, oˇ gaˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma naˬ maˇ shiˍ ve, chaw hkawˇ maˇ shiˍ ve ce, chaw hkawˇ ceh tiˉ maˇ shiˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu ceh g'aw teh a leh, le tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ a kaꞈ maˇ g'aw, a shu yawˇ dawˇ ve hk'e le k'oˆ ve, po htoˇ g'awˬ k'aoˍ ve k'aoˍ jaˇ le, k'aoˍ k'aoˍ jaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ naˬ maˇ shiˍ. G'aw teh ve teˇ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e k'oˆ k'ai ve teˇ kaꞈ, chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ co-e chi awˬ le, nyiˉ piˇ nyi awˬ co-e, dawˇ nyi shawˍ nyi ve awˬ co-e hpehꞈ ve, chaw hteuꞈ k'oˆ ve chi chi rawˇ maˇ cawˬ le. Maˇ shiˍ ve chaw tcuhˉ tcuh maˇ cawˬ. Chi pa bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw k'oˆ ve chi maˇ shiˍ ve chaw, maˇ shiˍ ve chaw, dawˇ nyi puiˉ ve chaw maˍ ve pa taw leh, awˬ ti awˬ ta hk'a dehꞈ ca leh le, bon maˍ yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu taw hk'a dehꞈ g'aw sheˍ k'o, Liꞈ hpu taw hk'aw hpehˇ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, shiˍ gaˇ k'o oˇ lo le, aˬ nehˇ hpawehˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aw sheˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ leh maˍ piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a htaˇ, bon hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Shu haꞈ yuˬ gaˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'o, bon hkawˇ maˍ ve chi k'aoˍ ve le, awˬ lawn k'aoˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui RC leh le, Anglican teˇ hpaˍ le, Lutheran kaꞈ paˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˇ g'a le. Teˇ pawˆ tiˉ le, teˇ hk'awꞈ ve bon maˍ hk'a chehˇ hk'a peu-eˬ oˇ le, awˬ ti lonˉ te leh gu feu laˇ ve, oˇ ve aꞈ ceh tiˉ g'aw g'aw leh g'a maˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui neˇ chiˇ awˬ hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ k'o, bon maˍ yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ chiˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu le, awˬ ve Protestant teˇ hpaˍ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ bon hkawˇ chi a shu yawˇ hk'awˇ nawˬ maˍ hpehꞈ ve le. Henˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˍ hpehꞈ ve yoˬ. Henˇ paˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, awˬ ti hk'a dehꞈ cawˬ cawˬ te leh hk'a dehꞈ gu a leh le, liꞈ k'oˆ hk'oˆ hk'a bvuhꞈ te leh le, bon maˍ htaˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui neˇ chiˇ chi liꞈ k'oˆ hk'a dehꞈ maˇ gu a k'o maˇ maˍ hpehꞈ le. Liꞈ hpu taw teˇ taw-e g'awˆ veu laˇ leh chaw teˇ hk'aˇ hk'a tiꞈ tiꞈ te leh hk'a yaꞈ yaꞈ te leh naˇ, a shu yawˇ dawˇ ve hk'e le G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ leh k'oˆ leh maˍ ve chi maˇ te le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aw maˍ ve g'a henˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu taw teˇ taw maˍ yoˬ te k'oˆ leh hk'a dehꞈ g'a gu ve k'oˆ ve, hk'a dehꞈ gu ve laˇ leh oˇ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh awˬ leh meuˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ ve le. Awˬ leuˉ k'oˆ k'ai ve le, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve, dawˇ a shu yawˇ dawˇ ve hk'e le k'oˆ ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a gu ve yoˬ. Chi ve chi ngaˬ hui neˇ chiˇ awˬ hk'aw lo le, yonˍ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi le, awˬ ha hpu awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'o, bon hkawˇ chi teˇ pawˆ teˇ gu leh le, maˍ ve maˇ te yaw. Teˇ pawˆ teˇ g'aw laˇ k'o lehˬ, tehˆ tehˆ te leh g'a maˍ g'a ve yoˬ le. Liꞈ hpu hpeuꞈ a laˇ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e teˇ maˬ maˍ gaˇ kaꞈ, laꞈ haˉ hpeuꞈ a laˇ k'o maˍ ve, hpeuꞈ a laˇ k'o maˍ ve le. Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e maˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ maˍ k'ai ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui neˇ chiˇ a yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chi teˇ g'uiˬ bon maˍ kaꞈ maˍ maˇ g'a, hk'a dehꞈ maˇ gu a k'o, liꞈ k'oˆ maˇ paˇ k'o le. Chi ve ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, caˉ daꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ ve chi le awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, bon maˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le. Awˬ nu ve chaw teˇ moˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ suhˉ, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ suhˉ leh hpaˍ shaˍ awˬ suhˉ htaꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ ve bon hkawˇ lehˬ chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon hkawˇ lehˬ le, yawˇ gaˬ-e kuiˬ teˇ kaˬ le le, yawˇ caˉ daꞈ piˇ ve awˬ ti teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. A tehˆ, a tehˆ yuˬ laˬ piˇ dehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha maˇ chehˇ tehˬ tehˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ maˍ piˇ g'a tuˬ, chaw oˇ ve teˇ moˍ yawˇ ve tawˇ leh yawˇ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ cuˇ leh ceh tiˉ g'a maˍ ve yoˬ. bon hkawˇ အထိရောက်ဆုံး le. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve bon hkawˇ lehˬ, hk'aˬ ve bon hkawˇ le k'oˆ k'o, chaw oˇ teˇ moˍ haꞈ yuˬ ve tawˇ hkawˇ leh chaw oˇ teˇ moˍ haꞈ yuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw oˇ teˇ moˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˍ ve bon hkawˇ chi, shu aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon hkawˇ lehˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw yaˇ ve context htaꞈ g'a ca leh oˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ lehˬ, hk'aˬ teˇ hk'awˇ a shaꞈ teꞈ g'a le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve hpehꞈ chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai maˇ chehˇ ceh g'aꞈ ca ve, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti oˇ teˇ maˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca ve. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na chehˇ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le k'o, chaw chehˇ kuiˬ, chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ kuiˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ yawˇ uiˍ la ve yoˬ, daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ htawˇ kaꞈ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ leh, chaw oˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw chehˇ kuiˬ yuˬ leh awˬ hoꞈ ha tawˆ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh le, ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw liˇ vaˇ liˇ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, chaw ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na le awˬ hoꞈ ha tawˆ la tuˬ hpehꞈ la taˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ hk'aw lo k'awꞈ caˉ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh, teˇ geh hpehꞈ ve htawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ jehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ leh mawˬ daꞈ ve yoˬ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ le, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te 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 leh le, hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ hk'awˇ ceh tiˉ uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve le. Yawˇ kanˉ maˇ cawˬ maˇ heˆ, yawˇ kanˉ maˇ jaˇ le, yawˇ kanˉ te tuˬ maˇ jaˇ. Chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, k'awꞈ gu te piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'e hpehꞈ ve k'o, aˉ htaw teˇ hpawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, le maˇ daꞈ ve htaꞈ shoˍ baˬ piˇ ve, le tawˆ cheˇ piˇ ve, le teˇ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu shawˍ piˇ ve le, chi ve htaꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui chaw yaˇ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, kuˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ ga daꞈ ga ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo bon hkawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a pa baˬ piˇ ve yoˬ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ chi G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ ga ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Bon hkawˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ chi maˇ hkawˇ k'o a nyaˇ mvuh nyaˇ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ le, bon hkawˇ htaꞈ ga ve daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, bon hkawˇ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ daꞈ la piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ chi hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'awꞈ na hpehꞈ le, hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha piˇ taˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ te leh uiˍ la ve yoˬ ceˇ, bon hkawˇ chi oˇ ve htaꞈ nehˉ daꞈ leh le, yawˇ hk'awˇ nawˬ, bon hkawˇ chi yawˇ hk'awˇ nawˬ maˇ cawˬ le, nehˉ daꞈ leh uiˍ la ve deˇ deˇ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ nehˉ k'o, maˇ nehˉ heuˆ shiˍ k'o maˇ uiˍ la g'a ceˇ k'oˆ ma. Chi pa taw chi caˉ daꞈ piˇ ve chaw chi oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ caˉ daꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve le. Awˬ nawˉ gaˬ la k'o, chi ve awˬ lawn chi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'oˆ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai shaˍ le. G'uiˬsha ve bon hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ context leh, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ chehˇ hpehꞈ ve pa taw, bon hkawˇ htaꞈ awˬ nu chaw ceuˬ awˬ suhˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve bon hkawˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve bon hkawˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ maˇ g'aˇ tuˬ loˍ ve ceˇ le. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve bon hkawˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, oˇ hk'e te a laˇ k'o, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve hpaˍ shaˍ hpehꞈ k'ai ve ceˇ le. Kaˇlaˇ hpu ve awˬ liˇ htaꞈ teh jaˇ laˇ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ chi htaꞈ hpehꞈ le k'o, Kaˇlaˇ hpu ve hpaˍ shaˍ hpehꞈ ve ceˇ, Kaˇlaˇ hpu ve Hkriꞈ yaˇ le. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ laˇ k'o, awˬ lawn meuˇ gaˬ laˇ k'o, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve shu a kaꞈ, shu a kaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a ve yawˇ hui awˬ pon ceh tiˉ caweh ve. Oˇ hk'e taw maˇ k'awꞈ heˆ le. Laˇ huˍ chi bon yaˇ hpehꞈ ve yawˇ hui awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw a k'awꞈ caˉ daꞈ g'a sheˍ ve, particular leh universal k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te ve kanˉ chi shu a kaꞈ caˉ daꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ chi uiˍ jaˇ sheˍ k'o, ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi htaꞈ hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ hawˉ lo chehˇ sheˍ ve ce, oˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˇ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi a htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, chi teˇ hk'aˇ lo chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve bon hkawˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Bon hkawˇ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tcuh chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ ceuˬ g'a taˇ yuˬ keu le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ leh hk'e te hk'a peu-eˬ, a shu hteˇ a bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ le, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ leh bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ te laˇ taˍ ve k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui te aˉ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ le, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, yuˬ baˬ leh le, bon hkawˇ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ co caˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ le. Hk'aˬ teˇ hkui htaˇ ceh ceh k'oˍ dawˇ g'a le bon yehˬ hk'aw, hk'aˬ teˇ hkui htaˇ ceh ngaˬ hui ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a hpehꞈ ve le le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ. A shu htaˇ le bon yaˇ hpehꞈ la k'o teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui le chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te-o k'oˆ ve chi cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ shiˍ la ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e ceh tiˉ te k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ geu hk'a dehꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ daꞈ le, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ, paiˍ ngaw ngaw tiˉ k'ai ve yoˬ. Htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ chi chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve le, hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ taˍ ve, awˬ hk'aw hk'a dehꞈ maˇ gaˬ taˍ ve bon hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve pa taw yoˬ ce. Chi pa taw chi teˇ hk'aˇ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, kehˬ lehˬ ve bon hkawˇ maˇ cawˬ g'a. Awˬ lawn k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve bon hkawˇ ceh tiˉ cawˬ g'a leh, bon hkawˇ oˇ ve ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. စစ်မှန်သော သတင်းကောင်း၊ စစ်မှန်သော သတင်းကောင်း k'oˆ ve, ngaˬ hui ve chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve, chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve, oˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ le ngaˬ hui leuˉ leh na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ chi G'uiˬsha ve le, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka k'oˆ ve chi teˇ maˬ yaꞈ nyi le yeunˇ la ve, na g'a la ve, haꞈ yuˬ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a laˇ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ te ve chi chi taw taw maˇ haꞈ jaˇ-oˬ le. Na g'a tuˬ loˍ ve le, awˬ hk'aˇ cawˇ tuˬ loˍ la ve le, awˬ hk'aˇ awˬ piˍ a tiˉ te maˇ hpehꞈ-oˬ chi teˇ hkui-oˬ le. Awˬ hk'aˇ awˬ piˍ chi awˬ laꞈ haˉ k'ai leh nyiˉ maˬ k'ai ve le. Chi teˇ hkui nyiˉ maˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ-oˬ, yuˬ caˉ piˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi leuˉ leh hawˍ daꞈ la ve le. Yuˬ caˉ piˇ ve, awˬ chawˇ te piˇ ve, teˇ geh hpehꞈ piˇ ve le. Yawˇ hui geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ ve, yuˬ a leh chaw ngaˬ hui geh yuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ k'awꞈ te piˇ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui te ve yoˬ, te tuˬ loˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ le k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve bon hkawˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh chehˇ kuiˬ yuˬ ve yoˬ le. အမြဲတမ်း လူတစ်စုရဲ့ သူတို့ရဲ့ ဖြစ်ခြင်း၊ သူတို့ရဲ့ ယဉ်ကျေးမှု၊ သူတို့ရဲ့ ဘာသာစကားထဲမှာ အတွေးသား ခံယူလျက်ရှိပါတယ် k'oˆ ve le. Tawˇ pa haˉ g'a te k'o, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve, suhˉ ve kawˆ hk'aw keu-a ve suhˉ ve a shuˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui bon hkawˇ yuˬ k'ai k'oˆ ve chi oˇ ve a shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ suhˉ ve chi a, oˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ca ti kuiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ laˇ k'o, suhˉ ve kawˆ chi aˬ htoꞈ ma g'a te biˇ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ ti keu gaˇ ve chi suhˉ ve kawˆ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'a dawˇ hkoˇ ve le, g'a yuˬ baˬ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ chi suhˉ ve chi yuˬ tawˆ leh cawˇ ngaˬ hui ti keu gaˇ ve miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ti keu biˇ-a le. Oˇ hk'e te chi suhˉ ve chi awˬ g'aˇ cawˬ leh hk'a dehꞈ uiˍ la ve ce le. Maˇ dawˇ hkoˇ k'oˆ te leh suhˉ ve kawˆ chi teˇ pawˆ teˇ chi leh oˇ miˬguiˬ hk'aw ca k'awꞈ te-a k'o, suhˉ ve chi, oˇ suhˉ ve kawˆ hk'aw cawˬ ve miˬguiˬ ve awˬ g'aˇ hk'e ceh tiˉ yawˇ uiˍ g'a ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon hkawˇ ca maˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ teˇ suhˉ ve kawˆ hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma hoˆ beh le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ chi hoˆ beh ve ce le. Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve chi, chi chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ na g'a tuˬ ve, hoˆ behˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shawˍ nyi g'a tuˬ ve, pehˬ nyi g'a tuˬ ve, henˇ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a dehꞈ maˇ na g'a g'a te leh, teˇ pawˆ teˇ suhˉ ve kawˆ chi yuˬ k'ai leh, oˇ ca te keu piˇ a k'o haˍ jaˇ ve. Chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a g'a, oˇ Liꞈ hpu hk'aw ve chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ g'a, yehˇ k'oˆ maˇ shiˍ g'a. Teˇ pawˆ teˇ oˇ yuˬ keu leh ca maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haw haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ve hk'a shuˍ, aˉ chuˇ beuꞈ hk'aw ce ve laˇ, haˉ pui hk'oˆ ce ve laˇ, maw maw maˇ hkanˍ g'a le. Awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ miˬ shaˍ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve miˬ shaˍ hk'oˆ g'a ce le k'oˆ k'o, nawˬ ve miˬ shaˍ hk'oˆ g'a ce ve. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve miˬ shaˍ le. Liꞈ hpu hk'aw teˇ nyi ma k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui keuˆ la ve le, ngaˬ hui chaw hpehꞈ la ve chehˇ kuiˬ le, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ g'a ti keu ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui gaˬ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve le, yaꞈ shi taˇ suhˉ ve k'oˆ ve ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ. Suhˉ ve kawˆ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ yawˇ le, uiˍ la cawˇ ve le, hk'e le g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ iˉ kaˆ hehˉ piˇ ve a shuˍ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ iˉ kaˆ hehˉ piˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui yaˇ ehˉ iˉ kaˆ hehˉ piˇ peuˬ a laˇ k'o, yaˇ ehˉ a chiˇ tawˆ leh iˉ kaˆ chi ngeuˍ baˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve bon hkawˇ chi kaꞈ chi ve htaꞈ le tawˇ pa haˉ te leh tehꞈ na g'a tuˬ tehꞈ maˍ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hk'a shuˍ ve bon hkawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ shuˍ ve iˉ kaˆ chi ve ngeuˍ baˬ piˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ te k'o, chi ngeuˍ baˬ jaˇ k'o, yaˇ ehˉ kaꞈ k'awꞈ paiˇ la ve a shaꞈ teꞈ g'a taˍ ve ceˇ le. Teˇ pawˆ teˇ g'aw ngeuˍ baˬ chi k'o, yaˇ kaꞈ k'awꞈ ngeuˍ baˬ chi, bon hkawˇ kaꞈ k'awꞈ mehˉ la ve le. Chi pa taw leh chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve chi kaꞈ yuˬ baˬ kuiˬ yuˬ baˬ cawˇ ve le, dawˇ nyi kuiˬ dawˇ nyi cawˇ ve, shawˍ nyi kuiˬ shawˍ nyi cawˇ ve, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ maˇ te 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 leh, a shu yawˇ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ dawˇ nyi k'ai leh le, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ heuˆ lawꞈ lawꞈ te k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ oˇ ve bon hkawˇ k'awꞈ heˆ la ve le. Chi pa taw leh, chi awˬ tan te piˇ shehˍ hpaˇ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ, bon yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le, chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ te ve awˬ hk'aw lo le, shu htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a shiˍ ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ shawˉ teˇ hpeuꞈ le lehꞈ chehˇ ve le, shuˍ hpu nyiˉ htaꞈ shuˍ ve. Shuˍ hpu nyiˉ chi awˬ yawˇ le, maˇ hkawˇ k'o a lawˬ le, teˇ taw teˇ taw hk'a biˇ cawˬ ve teˇ k'oˆ awˬ k'oˆ pehꞈ awˬ k'oˆ pehꞈ te hoˆ behꞈ le. Ngaˬ hui awˬ k'oˆ pehꞈ ve yuˬ baˬ yuˬ baˬ leh oˇ awˬ hk'aw ve caˇ ve naˇ le. Awˬ hk'aw ve ngaˬ hui caˇ gaˇ htaꞈ pa taw awˬ hk'oˆ hoˆ a ve oˇ ve g'a yuˬ baˬ ve le. Maˇ yuˬ baˬ tehꞈ k'o ngaˬ hui leh a ciˉ maˇ hawˍ daꞈ caˇ maˇ g'a awˬ k'oˆ pehꞈ hk'a peu-eˬ ve a le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi shawˍ nyi g'a ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a biˇ le, ngaˬ hui leh vuiˇ daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui leh maˇ hawˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ k'awꞈ yuˬ pa k'oˆ ve maˇ heˆ, chi maˇ heˆ mehˍ le. Chi hk'e Liꞈ hpu a yuˬ pa tuˬ maˇ heˆ, Liꞈ hpu a na g'a leh Liꞈ hpu ve le chaw liˇ vaˇ liˇ Liꞈ hpu a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na g'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ caˉ piˇ tuˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve le, chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ le awˬ bon cawˬ ve le, kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hk'aw yuˬ caˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ te ve kanˉ lehˬ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te paˍ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ vaiˇ chaweh peˍ pa chehˇ ve bon hkawˇ g'a caˉ daꞈ piˇ tuˬ loˍ ve chaw yaˇ miˬguiˬ htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve context k'oˆ ve, bon hkawˇ yuˬ g'a yuˬ caˉ piˇ tuˬ ve miˬguiˬ chi k'ehˬ jaˇ ve yoˬ. Na g'a haˍ jaˇ la ve. A sho-eˬ htaˇ hk'e le maˇ peˍ maˇ pa leh, awˬ chi hk'awꞈ kaꞈ awˬ ha hk'awꞈ kaꞈ te chehˇ meh, shawˉ pawˍ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, hpaꞈ nyi k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ ve pa taw leh, le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hkawˇ k'o မျက်ခြည်မပြတ် le, hk'aˬ htaˇ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve ceˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˍ chi peˍ pa vaiˇ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui bon hkawˇ kaꞈ le, k'awꞈ yuˬ caˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ peˍ pa chehˇ ve htaꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ na g'a tuˬ te chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˇ yaw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ na, maˇ na g'a, ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui nawˬ aˉ chi yaꞈ htaˇ geh awˬ hpaˇ le, ngaˬ hui nyuˇ kuiˇ sheh hk'aw ve to nuˇ to shaˆ paˍ teˇ nehˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ nyi chi ngaˬ hui Facebook awˬ kaꞈ yehˇ leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ caˉ daꞈ chehˇ ve le, internet yehˇ leh le, hk'aˬ te chi te Laˇ huˍ yaˇ hk'a cehˇ kuiˬ g'a le, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ shiˍ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui le saˍ laꞈ hkeh maw laˇ maˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ, ethics k'oˆ ve kaꞈ le, Yaꞈ nyi global ethics k'oˆ ve, hk'aˬ mvuh chi myaꞈ caˉ daꞈ ve le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh henˇ tuˬ, chi teˇ hkui maˇ mvuhˇ kaˍ baˬ k'oˆ ve le. Kaˍ baˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ, hk'aˬ hk'e haˍ chehˇ, hk'aˬ hk'e maꞈ hpui gu chehˇ k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ g'aꞈ ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ ve. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui ha lehˬ bon hkawˇ te leh shu maꞈ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ la ve le. Maꞈ hk'e haˍ jaˇ ve le. Oˇ hk'e te taˇ kaꞈ naˬ hk'aˇ hk'a te chehˇ ve America leh hehˉ paˍ hk'a te leh ngaˬ hui chi teˇ hkui le, hpu teˇ g'uiˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ le g'aˇ hteꞈ awˬ hpfuhˇ yawˇ k'ai ve le k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ g'a caˉ daꞈ chehˇ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui bon hkawˇ g'a yuˬ caˉ piˇ tuˬ ve context k'oˆ ve miˬguiˬ chi ve chi k'ehˬ jaˇ, k'ehˬ jaˇ ve maˇ heˆ leh shoꞈ shaꞈ jaˇ ve, maˇ k'ehˬ-o te leh shoꞈ shaꞈ jaˇ la-oˬ ve naˉ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a tuˬ loˍ la ve le. Yaꞈ shi taˇ a suhˉ teˇ nyi taˇ shaˍ laꞈ le hkeꞈ mawˬ laˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve naˉ le global ethics k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ကမ္ဘာနဲ့ လုပ်ဆောင်ရမယ့် ကိုယ်ကျင့်တရား အဲ့ဒီဟာတွေ အင်မတန်မှ အရေးကြီး။ အဲ့ဒါ Laˇ huˍ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve. Tawˇ pa teˇ k'o chi teˇ hkui အမှိုက် teˇ hpaˍ hk'a te baˬ tuˬ le le. Chaw teˇ hk'aˇ taˍ hpaw ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ le, chaw teˇ hk'aˇ nawˉ hpawˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'a dehꞈ a shu yawˇ caˇ ve piˇ keh teˇ hpaˍ, a shu yawˇ yehˇ ve le, caˇ baˬ peuˬ ve အမှိုက် teˇ hpaˍ naˍ taweh maˇ g'a yuˬ baˬ laˇ tuˬ ve le. Peuˬ aˉ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ le, shaˍ taˇ teˇ maˬ hk'oˆ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo plastic yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ce, ngaˇ teˇ hpaˍ kehˉ maˇ jaˇ sheˍ ve ce. Ngaˇ teˇ g'uiˬ uˉ peunˍ hk'aw plastic hk'a biˇ caˇ keu a ve g'a mawˬ ve yoˬ ce. Ngaˇ lonˉ chi g'uiˬ laˇ ngaˇ kaꞈ le suh ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, uˉ peunˍ hk'aw hpeꞈ a nyi leh plastic hk'a biˇ caˇ keu a law ce le. Chi pa taw leh ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi a sho-eˬ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ le. Chaw yaˇ ve yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ve le taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, chi hk'e teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve le. Chi ve kaꞈ a shu awˬ vuiˬ cawˬ le k'o k'o, ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ le, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Chaw yaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te ve awˬ hoꞈ awˬ ha anthropological model. Justin Martyr k'oˆ ve awˬ nu hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ peuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. ကျွန်တော် သတင်းကောင်း မျိုးစေ့က လူသားတိုင်းမှာ ရှိနေပြီး ဖြစ်တယ်နော်။ Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le geh cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw teˇ hk'aˇ Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ htaꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o k'o, ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 15, ka naˆ 21, 28 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ yaˇ miˇ le, Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ, yawˇ yaˇ teˇ g'aˇ neˇ geh taˍ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ na piˇ le, g'aˇ hteꞈ ga laˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ. A lo yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ. Awˬ tehˬ k'o leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hk'aw paˇ ve maˇ heˆ le, G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ le. A lo yawˇ k'oˆ daꞈ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ naˍ le, hpui lawˇ hk'oˆ shiˉ a ve k'oˆ ve naˍ htoꞈ ma k'oˆ naˍ, a lo hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ ve tawˇ g'awˬ daꞈ ve, awˬ leh meuˇ hpui lawˇ hk'oˆ chi a ve lehˬ g'awˆ caˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'a chi hk'e taw taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ k'awehꞈ te yaw piˇ a, yawˇ awˬ k'awehꞈ te k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chi taw taw a k'oˆ tehꞈ ve chaw ngaˬ maˇ mawˬ jaw le, chi taw taw yonˍ hehnˇ jaˇ ve le. Chi a pa taw leh awˬ leh meuˇ nawˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh ve htaꞈ le hkehˇ la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh te piˇ yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi, yonˍ ve awˬ yawˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ tiˉ cawˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ teˇ hk'awˇ g'aꞈ cawˬ le k'oˆ k'o, maˇ shiˍ sheˍ ve, maˇ yonˍ sheˍ ve le, chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'o htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, anonymous Christian k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˇ g'a yehˇ le k'oˆ k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'oˆ ve chi kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve ceˇ le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'oˆ ve chi oˇ htaˇ ve tawˇ hkawˇ g'a yehˇ k'o, shawˍ baˬ jaˇ ve, shawˍ pehˆ jaˇ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw k'ai tuˬ ve chaw tehꞈ shawˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui geh hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui geh lo bon hkawˇ awˬ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ awˬ yawˇ oˇ ve teꞈ la tuˬ ve k'awꞈ yuˬ caˉ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ te cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ leh faˉ taˍ ve G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ mawˬ g'a tuˬ, loꞈ-e leh nyi mawˬ puiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ piˇ leh, gu na-e laˇ ve leh, biˇ lawꞈ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, ngaˬ keuˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, ngaˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ g'a ve yoˬ ceˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ ve yehˬ cehˇ mvuhˇ, ngaˬ ve chaw ceuˬ le, ngaˬ ve hpyeˆ chehˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, bon hkawˇ chi oˇ hk'aw teꞈ leh oˇ teˇ hk'aw ngaˬ awˬ bon piˇ laˇ g'a ve yoˬ ceˇ le. Tawˇ pa te k'o, bon yaˇ hpehꞈ la leh Laˇ huˍ a hkanˍ chi awˬ bon Laˇ huˍ geh chaw ca keuˆ la maˇ hpehꞈ le. Bon yaˇ hk'a taw hpehꞈ la kaꞈ yawˇ a hkanˍ k'o a hkanˍ yoˬ, Laˇ huˍ k'o Laˇ huˍ yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ htaˇ, oˇ ve hk'aw hk'a dehꞈ nehˇ daꞈ leh hk'a dehꞈ teˇ geh hpehꞈ htaˇ, bon hkawˇ kaꞈ maˇ na tcuh, yawˇ kaꞈ maˇ na tcuh le, yawˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ na tcuh. Oˇ hk'e te hk'a dehꞈ hpehꞈ htaˇ, awˬ bon cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ kehˬ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui oˇ kaˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chehˇ taˍ peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui leunˇ taˍ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw ceuˬ teˇ ceuˬ geh k'ai ve maˇ k'oˆ le, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve hpaˍ shaˍ le, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ geh ngaˬ hui k'ai ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ le, chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chaw teˇ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'o k'o, take off your shoe where you are with other culture, other religion. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve ဗုဒ္ဓဘာသာ ve city lonˉ teˇ maˬ, kaw moˇ lonˉ teˇ maˬ chi a, ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ yaꞈ nyi le, hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ kehˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve city lonˉ teˇ maˬ, oˇ ve chi a Shwedagon city hpehꞈ ve yoˬ le. ဗုဒ္ဓဘာသာ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui le oˇ htaˇ, ဗုဒ္ဓဘာသာ htaꞈ htiˍ taˍ-oˬ ve Gawˇdamaˆ ve le, shawehˍ dawˬ daˇ dawˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ keu leh teˇ hk'aˇ le, faˉ taˍ ve yoˬ. Teˇ hk'aˇ duˇ keu taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hk'aˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma g'a te le k'o k'o, hkuiˉ nuˆ g'a k'ehˆ le. Nawˉ awˬ hk'oˆ taˆ-e a tuˬ k'o le, awˬ hawˉ hkuiˉ nuˆ g'a k'ehˆ te, hkuiˉ nuˆ k'ehˆ te kuiˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, yawˇ yawˆ yan jaˇ ve k'oˆ ve le, taˍ uiˍ yawˆ yan jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e ve ngaˬ hui maˇ gaˬ. Ngaˬ hui leh maˇ caˉ daꞈ ve chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui maˇ gaˬ jaw ve chehˇ kuiˬ le, daꞈ kehˬ jaˇ ve shu daꞈ kehˬ jaˇ ve tehꞈ shawˍ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui ve hkuiˉ nuˆ g'a k'ehˆ le. Ngaˬ hui ma lonˉ hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ colony hawˉ chehˇ a htaˇ, Kaˇlaˇ hpu uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ kaꞈ ngaˬ liꞈ g'a g'aw ve aˬ htoꞈ ma g'a g'aw le k'o, ma chaw teˇ hpaˍ ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ nyi bawˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui uˉ peunˍ a leh g'aˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ceˇ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ hui chi hk'e hpaꞈ yehˬ hk'aw loꞈ-e a laˇ ve kaꞈ, hkuiˉ nuˆ a maˇ k'ehˆ ve ceh, hkuiˉ nuˆ bawˬ a hk'e te tcuhˉ taˆ ve, hk'e te leh shoe problem k'oˆ ve, oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ yawˇ hui nyi ma hk'aw lo heuˆ jaˇ. Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ a laˇ ve pa taw leh, yawˇ hui ve ဗုဒ္ဓဘာသာ hpaˍ shaˍ chi luˬ k'ai-oˬ tehꞈ kaꞈ dawˇ ve ceˇ, mehˉ k'ai-oˬ tehꞈ kaꞈ dawˇ ve. Oˇ ve a te leh အမျိုးဘာသာ သာသနာ k'oˆ ve cawˬ la ve le. Ngaˬ hui ve chaw ceuˬ, ngaˬ hui ve hpaˍ shaˍ, ngaˬ hui ve chaw oˇ ve le, chi teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te te yaꞈ le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ca leh shu k'awꞈ mawˬ la ve teˇ hpaˍ naˇ le, shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ-a ve le le. Hk'e te leh oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ gu tuˬ le k'oˆ ve, awˬ tehˬ k'o ngaˬ hui bon hkawˇ oˇ hk'e maˇ heˆ le. Bon hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na lehˬ, shu htaꞈ yawˆ yan leh shu ve hpaˍ shaˍ htaꞈ taˍ uiˍ leh awˬ chawˇ te puiˉ tuˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hpehꞈ pa taw maꞈ te htaꞈ pa taw, maꞈ te k'oˆ ve chi hk'aˬ ve teˇ maꞈ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. A caˇ ve yoˬ, hehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ g'a te taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh oˇ ve te shehˍ hpaˇ chi ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve chi kaꞈ, chi teˇ hkui hk'a dehꞈ yawˇ hui a shiˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ chi oˇ shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ hpehꞈ leh, oˇ ngaˬ hui maꞈ lonˉ hpehꞈ htaˇ awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ le, chaw hpawˇ hpawˇ le, cawˇ daꞈ tuˬ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu aꞈ naˍ taweh te paˍ maˇ heˆ k'oˆ ve chi kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ na maˇ g'a le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, hpfuhˇ-ehˍ tiˉ mawˬ ve, mehˆ hpfuhˇ hpfuhˇ-ehˍ tiˉ mawˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ kaꞈ hpfuhˇ-ehˍ yoˬ le. Oˇ mvuhˇ hpiˇ laˬ ve Kaˇlaˇ hpu kaꞈ hpfuhˇ-ehˍ yoˬ le. Daꞈ jaˇ ခရစ်ယာန်ရဲ့ဘုရားက လူဖြူရဲ့ဘုရား k'oˆ ve le, chaw hpu ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ oˇ hk'e te dawˇ chehˇ ve, oˇ hk'e te shawˍ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ cawˬ chehˇ taˍ sheˍ ve k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ k'oˆ ve shawˍ pehˆ gaˇ jaˇ le. Naˍ to-e k'oˆ ve chi teˇ hkui awˬ e maˇ paw paw, awˬ e maˇ cawˬ cawˬ-e paw ve yaˇ le. Teˇ hpaˍ ve kaꞈ awˬ ti awˬ ta maˇ cawˬ cawˬ ve hpanˍ sin chehˇ k'oˆ ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ leh shawˍ pehˇ la chehˇ ve, hponˇ jiˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le, awˬ ba awˬ hk'e awˬ baˉ tawˆ ve, liꞈ k'oˆ te hawˇ ve teˇ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve cawˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ngaˬ hui le, teˇ miˬ hteˇ teˇ yeˬ hteˇ teˇ le hteˇ le, teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi bon kanˉ g'a te cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a sho-eˬ htaˇ ve le, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ, nyi cha daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ suhˉ k'awꞈ gu cawˇ ve le. A shu geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ caˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ a sho-eˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'ai jaw le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ awˬ chawˇ te piˇ jaw le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpaꞈ yehˬ hk'aw k'ai jaw le. Hpaꞈ yehˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te shawˍ le. Hpaꞈ shiˉ k'oˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te shawˍ le. Hpaꞈ yehˬ awˬ k'ai k'o venˇbaˆ uiˍ jaˇ tehꞈ shawˍ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. သူများရဲ့ စေတီပုထိုးဆီ သွားပြီးတော့ လေ့လာခြင်း သွားပြီးတော့ အဖော်ပြုတာ အပြစ်ဆိုပြီးတော့ သတ်မှတ်ထားတဲ့လူ ဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲ။ ကျော်လား။ Christmas k'o ngaˬ hui geh k'o laˬ tcuh gaˇ jaˇ le. Hk'a jehˇ bon nyiˉ maˍ leh bon yaˇ te tcuh gaˇ jaˇ. Chi teˇ hkui yawˇ hui ve piˉ maiˍ htaˇ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui teˍ daˇ g'awˬ te leh yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ tawˆ e tcuh, piˉ maiˍ kaꞈ maˇ k'ai tcuh, maˇ geuˆ tcuh, yawˇ hui geh ve pawehˇ teˇ g'uiˬ k'o lehˬ maˇ g'a loꞈ e tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh bon hkawˇ maˍ g'a-oˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ chawˇ te daꞈ g'a-oˬ. Ngaˬ hui chi g'a k'awꞈ dawˇ nyi chi teˇ hkui တစ်ဖက်သတ် te maˇ g'a, awˬ tcuhˇ yaˇ chi maˇ hawˍ. Oˇ hk'e te laˇ k'o lehˬ, shu ngaˬ hui aꞈ teˇ hk'e kaꞈ maˇ hpfuhˆ nyi laˇ le. နင်တို့က တော်တော်မာနကြီးတဲ့ ခရစ်ယာန်တွေ၊ အခုချိန်တောင် မာနကြီးနေတုန်း၊ အရင်တုန်းကလည်း ငါတို့ ဒီလောက်လုပ်ခဲ့ပြီးပြီ၊ အခုလည်း ဒီလိုလုပ်နေတုန်းပဲလား။ Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˉ yaˇ ဗုဒ္ဓဘာသာ shu aꞈ kehˉ chehˇ maˇ jaˇ ve. Hk'awꞈ nawˉ 16 gaˬ laˇ k'o ngaˬ awˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ le k'oˆ k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve chi Laˇ huˍ geh maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ဗုဒ္ဓဘာသာ geh maˇ heˆ k'o tcuhˉ tcuhˉ te tuˬ maˇ cawˬ la heˆ taw ve peuˬ laˇ-oˬ k'o Laˇ huˍ geh ce le. Maˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ maˍ peuˬ laˇ-oˬ. Le maˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cuˬ laˇ-oˬ naˉ. Chi teˇ hkui awˬ g'a k'awꞈ vaˇ tuˬ ve le chehˇ kuiˬ k'ai jaˇ ve chaw maˇ jaˇ ve teˇ kaꞈ chi ဗုဒ္ဓဘာသာ le oˇ ve a ceh tiˉ g'a kanˍ daꞈ tuˬ ve naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi ve lehˬ ngaˬ hui maˇ maw maw k'o ngaˬ hui oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ဗုဒ္ဓဘာသာ heuˆ ve teˇ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ hk'aˬ hk'e te biˇ tuˬ le. A yeˇ uiˍ jaˇ. A suhˉ htaˇ oˇ taꞈ chi lehˬ le bon ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ la, yawˇ miˇ ma piˇ chaw ma ဗုဒ္ဓဘာသာ chi teˇ hkui tiˉ bon yaˇ hpehꞈ la ce a lo daꞈ jaˇ le. Chi teˇ g'uiˬ kaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ chi yaꞈ shi htaˇ မတူကွဲပြား ve chi teˇ g'uiˬ a hk'a dehꞈ na g'a leh, oˇ ve a hk'a dehꞈ yuˬ caˉ g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. ကွဲပြား ve chi awˬ ပြဿနာ maˇ heˆ, ခွဲခြား ve ပြဿနာ le. Ngaˬ hui awˬ chi ခွဲခြား ve chi te gaˇ jaˇ ve ပြဿနာ chi le. Isolation k'oˆ ve le, diversity k'oˆ ve chi awˬ ပြဿနာ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ veu ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ ve le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ oˉ k'oˍ pui a ve ကိစ္စ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ကိစ္စ chi awˬ htoꞈ ma le, ပြဿနာ chi a fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve ခွဲခြား ve chi teˇ maˬ chi awˬ ပြဿနာ lonˉ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui shu ve hpaˍ shaˍ htaꞈ yawˆ yan puiˉ tuˬ ve, shu geh teˇ geh hkanˍ caˇ puiˉ tuˬ ve, shu geh teˇ geh hpehꞈ tuˬ ve le. Yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve, အာရှ ve လက္ခဏာ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ yaˇ geh teˇ geh hpehꞈ tuˬ ve, အာရှ ve လက္ခဏာ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ geh le teˇ geh hpehꞈ tuˬ ve, shu geh shu hk'e le hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, shu geh hpehꞈ shu geh chehˇ k'oˆ ve awˬ cawˇ te k'oˆ ve le. Hpaꞈ yehˬ k'ai k'o lehˬ, po htoˇ chi hpaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve, chi teˇ hkui mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve kaˇ laˇ teˇ g'uiˬ laˬ laˇ hk'awꞈ tiˉ awˉ lawˉ k'ai le k'o, ရွှေတိဂုံဘုရား tiˉ k'ai ve. Chi teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ g'a la ve ceˇ le. Hk'a dehꞈ ca nyi gaˇ ve, hk'a dehꞈ ca mawˬ gaˇ ve. Ngaˬ hui le, Japan ကိုစူကို ကိုရီးယား maˇ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui အာရှ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi ရွှေတိဂုံစေတီ awˬ nyiˇ pawˆ laˬ-oˬ le. MIT kaꞈ teˇ pawˆ laˬ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ ရွှေတိဂုံဘုရား chi awˉ lawˉ teˇ pawˆ htaˇ laˬ htaˇ yaꞈ k'aw g'a juˇ taˆ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ taˆ ve chi daˇ liꞈ gaˇ leh taˆ le. Awˬ htaiˍ mvuh laˇ meh teˇ pawˆ yawˇ chi hk'e te g'a taˆ ve le, noˉ hk'oˆ le. Yawˇ laˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha mawˬ ve ceˇ ceˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceˇ mawˬ ve ceˇ. Oˇ, chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma yawˆ yan puiˉ jaˇ leh hk'aˬ ma tanˇ puiˉ jaˇ ve. Nawˬ k'ai nyi teˇ nyi le le nawˬ tanˇ tuˬ cawˬ ve htaꞈ ma te a laˇ ve le k'oˆ k'o, สนี dawˆ ceˇ le, တနင်္လာ dawˆ, တနင်္ဂနွေ dawˆ k'oˆ ve dawˆ teˇ hk'a biˇ cawˬ. Oˇ teˇ hk'awˇ tanˇ leh bon lawˬ g'a ve le. Oˇ teˇ hk'awˇ k'ai leh bon maˍ k'o hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ tuˬ le. Le, yaꞈ shi htaˇ cawˬ Pawˇluꞈ teˇ hk'awꞈ oˇ hk'e kuiˬ k'ai leh bon hkawˇ maˍ g'a ceˇ. Yawˇ hui chi ngaˬ hui kaꞈ oˇ teˇ hk'awˇ k'ai leh bon maˍ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e kuiˬ hk'aˬ ve teˇ kawehˇ le, hk'aˬ ve teˇ kaˬ chi awˬ heˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ cawˬ le naˍ. Le, chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. A lo ca tehˬ ma ve k'o G'uiˬsha k'oˆ lehˬ yawˆ yan k'o ngaˬ hui aꞈ kehˉ yawˆ yan jaˇ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na yawˆ yan jaˇ tehꞈ le, a lo tanˇ ve k'oˆ ve chi ca nga mehˆ le oˬ. Le, chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e taw taw le k'oˆ k'o, nawˬ chaw teˇ g'uiˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, oˇ teˇ hk'awˇ g'aꞈ g'aꞈ teˇ pawˆ teˇ kaˬ mawˇ zaˇ baˬ ehˉ hpu htoꞈ g'a ve chehˇ kuiˬ ehˉ kaꞈ k'awꞈ te ve oˇ hk'aw g'aꞈ le. Chi taw taw hpehꞈ ve naˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ ceh teˇ ma shi mvuhˇ miˬ kaꞈ စိတ်ဝင်စား jaˇ ve ma mvuhˇ miˬ ve hpaˍ shaˍ bon liˇ shiˉ liˇ k'oˆ chi teˇ maˬ chi စိတ်ဝင်စား tuˬ cawˬ jaˇ le. Hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ tuˬ cawˬ la le k'oˆ k'o, ma mvuhˇ miˬ Hkriꞈ yaˇ lehˬ ဗုဒ္ဓဘာသာ maˇ paˇ k'o lehˬ maˇ biˇ lawꞈ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ dawˇ nyi la ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui tiˉ maˇ biˇ lawꞈ mehˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui tiˉ k'oˆ leh le, chehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ cawˬ la ve k'oˆ ve, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te leh meuˇ daꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'e maˇ hpehꞈ la k'o, maˇ biˇ lawꞈ mehˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi la ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca la ve yoˬ le. Taˇ kawˆ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Neˇ maˇ heˆ le. Teˇ hpaˍ neˇ k'oˆ ve law k'oˆ ve, oˇ ve le neˇ k'oˆ ve law. Kaw mawˇ k'oˆ leh teˇ hpaˍ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve law k'oˆ ve le, shaˉ hoꞈ k'awꞈ k'oˆ ve law. Teˇ yanˇ htaˇ teˇ k'o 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 a k'o k'o a, yaꞈ nyi teˇ k'o hk'e k'oˆ maˇ cawˇ k'oˆ ve, ရုပ်တုဆင်းတုကိုးကွယ်တဲ့နိုင်ငံ k'oˆ ve, ဘာသာ k'oˆ ve taˇ ca k'oˆ maˇ cawˇ tehꞈ mehˍ le. Oˇ hk'e k'oˆ a laˇ k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ, maˇ na g'a shiˍ k'o, chi taˇ ဝေဖန် ceˇ, awˬ hk'aw ma awˬ chawˇ maˇ te a nyi k'o le. Awˬ chawˇ hk'a te a nyi, ဝေဖန်တာ မစောနဲ့နော်, hk'a dehꞈ loꞈ e leh awˬ chawˇ te a nyi k'o shiˍ la ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'o, a sho-eˬ ศาสนา kanˉ te paˍ hui htaꞈ piˇ k'oˍ shehˉ hawˉ toˇ paˍ Pearl Merchant hk'e shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˉ shiˍ g'aꞈ ca paˍ treasure hunter hk'e shawˍ leh dawˇ mawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ teˇ paˇ teˇ hpaˍ leuˉ ve k'o, ศาสนา kanˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ leh le. A sho-eˬ htaˇ teˇ k'o piˇ k'oˍ shehˉ hehˉ toˇ paˍ ce k'oˆ ma, ngaˬ geh daꞈ jaˇ ve mawˇ cawˬ ve nawˬ a ciˉ yuˬ laˇ le, nawˬ a ciˉ haꞈ yuˬ laˇ, nawˬ geh maˇ cawˬ. Oˇ hk'e te leh ca piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi oˇ hk'e ca piˇ k'o, shi maˇ heˆ ceˇ, ngaˬ geh kaꞈ cawˬ ve nawˬ hui a laˇ k'awꞈ k'oˆ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ k'o, hkeu nawˬ geh oˇ ve cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ shiˍ teˇ geh duˇ a. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ nawˬ geh faˇ ve cawˬ law le. Ngaˬ geh kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ awˬ hk'aˇ cawˬ k'oˆ ma nawˬ maˇ duˇ puiˉ hehˉ le. Hk'e k'o teˇ geh duˇ a leh oˇ teˇ hk'aˇ tawˆ la ve a te leh, teˇ pawˆ teˇ yawˇ hui htaꞈ piˇ ve ceˇ, yawˇ hui geh cawˬ ve yawˇ hui htaꞈ piˇ ve pa taw leh, yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ le. Chi pa taw chi ve awˬ hk'aˇ kaꞈ peu daꞈ k'ai ve le. A sho-eˬ htaˇ teˇ k'o teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve mawˇ ca hawˇ e toˇ e ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ ve kaꞈ yuˬ k'ai leh yawˇ hui geh cawˬ ve htaꞈ yuˬ tawˆ maˍ biˇ ve, teꞈ chi ve htaꞈ te laˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ chi teˇ moˍ ve dawˇ nyi hk'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ yuˬ kuiˬ theology lehˬ, hpaˍ ceˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te ve g'uiˬ law sha law hpehꞈ leh, hpaˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ daꞈ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Hpaˍ ceˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ daꞈ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ le caˇ oˇ ve le, maˇ daꞈ ve tehꞈ shawˍ maˇ g'a le. Daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ teˇ k'o daꞈ daꞈ ve maˇ biˇ ve ceh k'oˆ ma le. Chaw chi a shu yawˇ te yawˇ caˇ leh, a shu yawˇ g'a yawˇ caˇ leh hk'e ceh chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ daꞈ ve teˇ deˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh biˇ la tuˬ ve teˇ maˬ loˍ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui chi bon hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ k'o, awˬ bon naˇ le. Awˬ liˇ k'oˆ ve law le, awˬ liˇ chi a shu kaꞈ daꞈ ve teˇ deˇ. Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ daꞈ ve, ngaˬ hui pehˇ tuˉ paˍ ve awˬ liˇ daꞈ ve le. Naˍ taweh maˇ te law hk'a peu-eˬ kaꞈ le. A shu yawˇ te yawˇ caˇ, shu mawˇ kaꞈ maˇ hk'awˇ caˇ, oˇ hk'e ceh tiˉ ve. Hk'a peu-eˬ hk'aˬ ve teˇ liˇ kaꞈ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ k'o, biˇ ve teˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chi teˇ maˬ, chi teˇ maˬ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve hehˉ dawˇ la ve naˇ le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ hk'aw g'a mawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yeˇ taˍ ve leh, haꞈ lu diˬ ve G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ lu diˬ jaˇ leh le, daꞈ jaˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ kaꞈ peu laˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve ce le. Maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh laˬ maˇ gaˬ taˍ le. Yawˇ laˬ htaˇ chi hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ve yoˬ. Hk'a taw taw daꞈ ve maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi hk'aˬ ve teˇ maˬ kaꞈ yawˇ le maˇ loꞈ-e gaˬ ve hpaˍ shaˍ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yawˇ laˬ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. သူ့ရဲ့လာခြင်း၊ သူ့ရဲ့လူ့ဇာတိခံခြင်း လူသားအားလုံးမှာ ကောင်းမြတ်ခြင်းရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေ တွေ့ရတယ်။ Awˬ leh meuˇ hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ tiˉ yawˇ hui ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ hui nyi ma pfuhˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a teh ve yoˬ. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma na laˇ law le. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ law le. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te yaw ve law le, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ ve law le k'oˆ ve chi htaꞈ le ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, bon hkawˇ htaꞈ yuˬ caˇ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ ce, awˬ tehˬ awˬ na tu te ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ. Practice model လက်တွေ့လုပ်ဆောင်ခြင်း chi teˇ maˬ lehˬ, heuˆ jaˇ ve bon hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hawˬ k'awꞈ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ g'aˇ tawˇ yaw laˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh bon yaˇ meh shu aꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ma, လူမျိုးဘာသာမခွဲ aˬ htoꞈ ma te leh ga piˇ ve le ngaˬ hui anˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve. ဘာဖြစ်လို့ ခရစ်ယာန်တွေက လူတွေကို ကူညီတတ်လဲ။ နော်၊ လူမျိုးမခွဲ ဘာသာမခွဲ ဒုက္ခရောက်တဲ့လူကို ကူညီတယ်။ Hk'a dehꞈ sheh maˍ piˇ. Ngaˬ hui bon yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ hui te ve yoˬ. အငယ်ဆုံးသောသူကို ကူညီပါလို့ ပြောတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကူညီရတယ်။ ဒုက္ခရောက်နေတဲ့သူကို ကူညီပါ။ နော်၊ လူမျိုးမခွဲ ဘာသာမခွဲ ကူညီပါလို့ ပြောတယ်။ ကူညီတယ်လေ။ A lo yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te leh ga ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ. Yawˇ hui ga ve k'oˆ ve chi, yawˇ hui piˇ ve k'oˆ ve chi, ga ve leh maˇ shuˍ daꞈ. Yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi hk'e awˬ ta te leh le, G'uiˬsha awˬ ta te leh ga tcuh ve maˇ cawˬ. Yawˇ hui awˬ chi အလှူဒါန te ve, အလှူဒါန te peuˬ htaˇ yawˇ hui daꞈ ve chehˇ kuiˬ gaˬ ve k'oˆ ve pa taw leh oˇ hk'e ceh tiˉ te ve le. Ngaˬ hui awˬ chi te pa, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ chi, bon yaˇ te, bon yaˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve chi teˇ maˬ le. Oˇ shu aꞈ ga ve k'oˆ ve chi le. Chi pa taw leh chaw teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, bon hkawˇ lehˬ mawˬ g'a htawˇ g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve bon hkawˇ lehˬ, tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Tawˇ hkawˇ awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ la ve, awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. ရုပ်လုံးပေါ်တဲ့ ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် ဖြစ်တယ်။ Chaw teˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, te maˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Te ve htaꞈ caˉ daꞈ ve g'uiˬ law sha law practice theology htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ te ve awˬ hoꞈ awˬ ha yoˬ le. Laꞈ haˉ tu te ve, laꞈ haˉ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, kaˇ leh te ve chaw g'a hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ te lonˉ teˇ maˬ chi chaw teˇ hk'aˇ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ le, hk'a baˆ kaꞈ hk'aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, te paˍ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na kaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. လုပ်ဆောင်သောသူသာလျှင် ကြားသော အစစ်အမှန် ကြားသောသူ ဖြစ်သည် le. Awˬ tehˬ awˬ na te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve, sobrino k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi ve cuˇ yiˍ theology ve biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ cawˇ jaˇ ve dawˇ nyi kuiˬ hk'aw lo ceh maˇ heˆ. Cawˇ jaˇ ve te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ theology hk'aw lo mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. သေချာလေး လက်တွေ့ ကြားတဲ့အတိုင်း ပြောထားတဲ့အတိုင်း လုပ်ဆောင်ခြင်းကို theology ရဲ့ အမြင့်ဆုံး အဓိပ္ပာယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ သိရပါတယ်။ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui na leh le, awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Awˬ tehˬ te ve k'oˆ ve lehˬ, te leh dawˇ nyi ve leh dawˇ nyi leh te ve nyiˇ ceuˬ teˇ geh te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Te leh dawˇ nyi ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui kaˇ aˉ k'o k'awꞈ te ve, te aˉ k'o k'awꞈ kaˇ ve k'awꞈ na ve le. Kaˇ ve hk'e le te ve, te ve hk'e le k'awꞈ na ve, dawˇ nyi ve chi teˇ maˬ le. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, learning by doing, doing by learning le. Hk'aˬ ma heˆ a kaꞈ maˇ te nyi k'o maˇ shiˍ law ceˇ. လောက်ပဲတင်တင် လုပ်မကြည့်။ လုပ်ကြည့်လိုက်ရင် ကျွန်တော်တင်ထားတဲ့ဟာ ပိုသိလာတယ်။ Ngaˬ hui heˆ a ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ chi hk'a dehꞈ k'awꞈ te nyi k'o leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la ve le. Venˇbaˆ maˇ beh cawˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ lawn chi hk'aˬ ma k'oˆ a maˇ shiˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve chi a teˇ pawˆ pawˆ k'o, yaꞈ sheh a suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui shaˍ hkeˍ maw laˇ k'oˆ ve le. 23 leuˉ a shaˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le naˍ maˇ shiˍ. Oˇ ve a maˇ cawˬ hpyaˇ jaw ve, oˇ ve a maˇ ponˬ jaw k'o, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ. Oˇ htaˇ gaˬ la k'o lehˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ, chaw yaˇ maˇ mawˬ. Dawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo shiˍ puiˉ ve G'uiˬsha haꞈ ve a pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve a te puiˉ la ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ hpuˇ maˇ mawˬ jaw maˇ te jaw k'o maˇ shiˍ ve le. Peuˬ a ve nyi hk'awꞈ htaˇ ngaˬ shaꞈ ma saiˍ kehˬ g'aꞈ jawˬ tcuh ve le. Saiˍ kehˬ g'aꞈ jawˬ tcuh ve yawˇ hk'awꞈ nawˉ ciˇ maˇ oˬ leh te puiˉ a k'oˆ ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ te tcuh ve hpehꞈ maˇ yawˇ oˇ ve ngaˬ g'uˇ suhˍ ceh hk'e te mui tcuh leh, saiˍ kehˬ chi hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ve le k'oˆ piˇ a ve yawˇ le, liꞈ baˬ hk'a jaw te yaˇ paˍ oˬ le. G'aˇ hteꞈ te maˇ hpehꞈ, a yehˇ yehˇ g'a te k'ai ve k'oˆ piˇ a ve. Yawˇ yaˇ le naˍ maˇ shiˍ hpehꞈ a law hk'a jaw teˇ k'oˆ maˍ piˇ a ve. Teˇ hkui tiˉ g'a hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh hpehˇ peu piˇ yawˇ hk'awꞈ nawˉ te g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'a shaꞈ ma chi yawˇ, ngaˬ yaˇ kehˉ kaꞈ ciˇ maˇ oˬ naˉ yawˇ mawˇ mawˇ la ve le. Hk'a taw yawˇ hk'awꞈ nawˉ g'a ciˇ maˇ oˬ leh hpehꞈ a k'oˆ ma yawˇ nyi maw jaˇ oˬ le. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ a yehˇ hteˇ a laˇ k'oˆ ve te ve le. Po htawˇ taˍ vaˇ ve teˇ hk'e ce giˬ yaꞈ keu giˬ yaꞈ naˍ baˬ lonˉ keu a teˇ pawˆ teˇ liꞈ baˬ hk'a peu-eˬ te piˇ a ve oˬ de la. Teˇ pawˆ teˇ kaꞈ k'ai maˇ g'a oˬ, saiˍ kehˬ chi g'uˇ suhˍ hteˇ k'ai maˇ g'a oˬ. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ ciˇ a ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ awˬ leh meuˇ hpehꞈ g'a ve teˇ maˬ dawˇ nyi leh haˉ te dawˇ nyi leh yawˇ a g'aˇ le paˍ baˬ piˇ a ve oˬ, yaꞈ k'aw hawˉ ce ve le. Oˇ ce ve hk'a cawˇ hkeh naˉ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ ce k'o lehˬ jaˇ jaˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi htoꞈ ma le k'o, maˇ hpehꞈ law saiˍ kehˬ chi le. Theory g'aˇ oˬ kaꞈ leh teˇ maˇ te nyi k'o lehˬ maˇ ca caˉ daꞈ sheˍ law le. A lo chi ပြဿနာ hk'a biˇ cawˬ ve hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve k'oˆ ve chi, naˬ peuˬ htaˇ shiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ te a nyi tehꞈ k'o a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ le. Te a nyi leh shiˍ la ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu k'aw kaꞈ chaw yaˇ ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ hpeˆ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ te a nyi leh, g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ leh, g'aˇ hteꞈ le a shu yawˇ g'a tuˬ a hkoˆ yeˇ htaꞈ ca leh, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi လူ့အခွင့်အရေး k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a, yawˇ hk'awꞈ nawˉ tawˍ la maˇ heˆ, chaw yaˇ hpeˆ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh, chaw yaˇ haꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh tawˆ la kuiˬ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve chaw leh haꞈ g'awˇ ve chaw caˉ daꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ lehˬ, yonˍ hk'aˇ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ leh, chaw yaˇ chaw cawˇ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Relationship, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve le. Tuˉ ehˍ ceh mui a leh maˇ caˉ daꞈ daꞈ te leh bon hkawˇ na leh hk'e te chehˇ a ve maˇ heˆ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ lehˬ le, yonˍ hk'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ pa tuˬ ve le g'a te cawˇ ve k'oˆ ve naˉ leh tuˬ le. Chaw yaˇ chaw chaw yaˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve chaw leh haꞈ g'awˇ ve chaw caˉ daꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh, G'uiˬsha geh teˇ geh te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. ဘုရားသခင်နဲ့အတူ လုပ်ဆောင်ခြင်း le, ဘုရားဘာလုပ်လဲ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te maˍ laˇ le le. G'uiˬsha te maˍ laˇ ve hk'e le te maˇ yaꞈ le. Chaw yaˇ te maˍ laˇ ve hk'e taˇ te yaꞈ buiˇ a le. Chaw yaˇ hk'a taw uiˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ pa taw leh teˇ hkui teˇ yanˇ k'o yaꞈ la ve le. Ngaˬ hui ve awˬ pa, ngaˬ hui ve shaˍ paˍ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ yuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ sanˍ teh maˇ g'a le. ဘယ်သူ လူသား ဘယ်သူကိုမှ စံထားလို့မရဘူး le. Ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve, yawˇ maˇ yaꞈ puiˉ, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ, yawˇ te ve hk'a peu-eˬ maˇ yaꞈ le. Yawˇ te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha geh teˇ geh, chaw teˇ hk'aˇ k'awꞈ caˉ leh soprano k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ hteˇ leh tuˆ te ve hpawˇ lo le, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve cheuˬ jaˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ hk'aˇ g'aꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ shiˍ ve lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ shiˍ ve lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ te ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve shiˍ ve ceh tiˉ maˇ peuˬ le, te a nyi le, te a nyi k'o k'awꞈ shiˍ la ve, k'awꞈ shiˍ k'o k'awꞈ te. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve bon hkawˇ chi teˇ g'uiˬ chi a, caˇ maˍ a tuˬ haˍ jaˇ, caˇ maˍ caˇ k'oˆ maˍ peuˬ a tuˬ haˍ jaˇ le. Te a chehˇ te a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'aw k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve ceˇ ma le. Liꞈ hpu g'aw leh ceh tiˉ g'a maˇ peuˬ g'a, shu maˍ laˇ ceh tiˉ g'a maˇ shiˍ peuˬ g'a le. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, lehˆ tuˆ te peuˬ htaˇ hk'a dehꞈ shiˍ la ve hk'a dehꞈ te jawˬ htaˇ le. Chi teˇ maˬ naˉ, hk'aw lo teˇ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ hk'a suhˍ g'aꞈ ve, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ te ve. Venˇbaˆ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ ve. Venˇbaˆ law k'oˆ a laˇ k'o leh, awˬ chi meh teh a shiˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Awˬ chi meh yaꞈ piˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Awˬ cawˬ a piˇ neˬ maˇ k'oˆ hpehꞈ ceˇ. Awˬ yawˇ hk'aw nawˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ ceˇ ceˇ le. Shaˍ kehˬ leh ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ta prophet teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pa paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw leh, tuˉ taˇ cawˬ k'o tuˉ taˇ, k'oˆ cawˬ k'o k'oˆ, te cawˬ k'o te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ piˇ yaꞈ piˇ maˇ k'oˆ hpehꞈ, chi teˇ maˬ tiˉ k'o maˇ te hpehꞈ, k'ai chehˇ a piˇ sheˍ, hk'aˬ hk'e te g'a G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve maˇ heˆ aˬ le. Ngaˬ hui te cawˇ ve k'o te leh, k'oˆ cawˇ ve k'o k'oˆ leh, le lehˆ tuˆ te cawˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Te ve k'oˆ ve lehˬ ceˇ, te ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw ceˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ na g'a piˇ lawˬ ve yoˬ. ဘုရားသခင်ရဲ့ အမှန်တရားကို လက်တွေ့လုပ်ဆောင်ခြင်းအားဖြင့် ပိုပြီးတော့ ဘုရားသခင်အကြောင်း ပိုသိလာတယ်။ G'uiˬsha awˬ lawn leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui G'uiˬsha awˬ lawn bvuhꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, na sha jaˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ tehꞈ ve chi tawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ na sha jaˇ ve le, awˬ g'aˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te ve le, cawˬ buˉ ma lo le, Mother Teresa hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ le hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ ve aꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ chi ma ma maˇ shiˍ ceˇ, haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ shiˍ k'oˆ ve, yawˇ ve a shu awˬ miˇ teˇ hpaˍ g'aw k'o na sha jaˇ. Htoꞈ ma te leh na sha leh k'oˆ k'o, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na te a ve pa taw tawˆ la ve oˇ teˇ hpaˍ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu geh teˇ geh yuˬ teh leh k'aꞈ g'aw hpehꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Na sha jaˇ ve. Chi pa taw leh awˬ taˇ teˇ shehˍ hpaˇ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve teˇ hpaˍ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ bvuhꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'a shuˍ shuˍ naˍ naˆ cawˬ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve ceˇ k'oˆ e le. Awˬ tehˬ te tawˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ naˇ le. Tawˇ baˆ te k'o ha lehˬ bon kawˇ te leh hk'aˬ hk'e te g'a hkanˍ ve chaw teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ k'o leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ mawˬ la laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ le. A, iˉ uiˍ jaˇ. Chi pa awˬ taˇ teˇ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ hui ve a loˍ maˇ te, oˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ hk'a peu-eˬ te ve k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'aw nyi shaˍ. Miˬguiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ leh hawˍ maˇ hawˍ ve, shawˍ nyi ve leh awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'aw te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Le, hk'a dehꞈ g'a chaꞈ nyi ve ngaˬ hui miˬguiˬ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ leh hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ le, shawˍ nyi tehˆ nyi leh awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh te k'ai ve yoˬ. Shiˍ ve awˉ lawˉ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. တကယ်လုပ်ဆောင်တဲ့နေရာမှာပဲ မှန်ကန်တဲ့အရာကို ပိုမိုပြီးတော့ သိလာပါတယ်။ Chi teˇ hk'awꞈ shiˍ a ve chi maˇ te a nyi teˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ taˍ le. A shu kaꞈ henˇ a ve hk'a biˇ k'awꞈ te a nyi htaˇ gaˬ law teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ henˇ a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, liꞈ cheuˬ jaˇ, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ hk'aw k'awꞈ loꞈ e te htaˇ gaˬ laˇ k'o, k'a puiˉ jaˇ leh cheuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ hpehꞈ te leh, teꞈ chiˉ maˇ k'a puiˉ puiˉ te leh le, maˇ cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'a leh, oˇ le maˇ yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ k'awꞈ yaꞈ jaˇ ve chaw k'awꞈ tawˆ la ve. လက်တွေ့နဲ့ တကယ် သင်ယူတဲ့နေရာမှာ နည်းနည်းကွာတဲ့လူတွေ လောကကြီးမှာ အများကြီး ကျွန်တော် ပုံသက်သေတွေ ရှိတယ်။ Cheuˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Thomas Edison henˇ kuiˬ maˇ cheuˬ ceˇ. Le, yaꞈ hk'aˇ te kuiˬ awˬ k'awꞈ cheuˬ ve law yawˇ chi le, te leh teˇ k'awꞈ te laˇ k'awꞈ cheuˬ jaˇ le. Chi pa taw chaw yaˇ ve တန်ဖိုး chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw leh hpyaˇ maˇ g'a le. Shawˍ cheˆ maˇ g'a, awˬ yanˇ cawˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ leuˉ leh g'a nyi ve yoˬ. Shu hk'e le, le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh hpu, ha pa hpfuhˇ maˇ maˇ kaꞈ, shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ lawn le. Ha lehˬ ha k'a te leh leh tuˇ hk'a te chehˇ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ k'oˆ kaꞈ hk'a biˇ mawˬ chehˇ chaw teˇ g'uiˬ, cawˬ chehˇ chaw teˇ g'uiˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Le, ha pa hpfuhˇ shehˆ meuˍ g'a chehˇ ve, nyiˇ meuˍ g'a chehˇ ve, maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e chaw teˇ g'aˇ hk'a biˇ yawˆ yan tuˬ cawˬ ve yoˬ. Le, awˬ tehˬ awˬ na te ve yoˬ. Le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ jaˇ yawˇ hui le, G'uiˬsha oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh le awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa tuˬ shawˍ baˬ taˍ ve chaw venˇbaˆ yaˇ htaꞈ, venˇbaˆ yaˇ lehˬ haˍ g'awˇ yaˇ geh teˇ geh teˇ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ tuˬ te tuˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. ကျွန်တော်တို့ အပြစ်သားတွေနော် ဆင်းရဲတဲ့သူတွေနဲ့ တသွေးတသားတည်း အတူနေထိုင်ပြီးတော့ အဲ့ဒီလူအတွက် အသက်ရှင်ပြီးတော့ လုပ်ဆောင်ဖို့ yawˇ hui ponˬ tuˬ awˬ pon te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve leh fawˉ mehˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, yonˍ hk'aˇ aꞈ kehˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ကယ်တင်ရှင် ဘယ်လောက်ကောင်းတာ ကျွန်တော်တို့ သိပ်စိတ်မဝင်စားဘူး။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ကယ်တင်ရှင် ဘယ်လောက်ထိ လုပ်ပေးလဲဆိုတာ စိတ်ဝင်စားတယ်နော်။ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma yonˍ jaˇ ve le k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma k'a chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ le. Bon hk'aˬ ma lawˬ jaˇ ve, bon hkawˇ hk'aˬ ma na ve k'oˆ ve chi maˇ heuˆ gaˇ. Bon hkawˇ hk'aˬ ma le, a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Dietrich Bonhoeffer teˇ g'aˇ, Germany ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui chi ceˇ Religionless ဘာသာမဲ့ ဘုရားမဲ့ အသက်ရှင်ပါ ceˇ. Yawˇ htaꞈ ma k'oˆ gaˇ naˍ maˇ shiˍ. G'uiˬsha maˇ cawˬ cawˬ te leh a shaꞈ teꞈ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ chi le, Hkriꞈ yaˇ uiˍ la heh la laˇ-oˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ cawˬ te leh a shaꞈ teꞈ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ leh le, a lo hk'e te yaˇ teˇ g'aˇ chi teˇ pawˆ liꞈ hpeꞈ htaˇ kaꞈ chi ve hpeꞈ tcuh ve naˉ, ဘုရားမရှိဘဲနဲ့ အသက်ရှင်ပါ. Ngaˬ hui kaꞈ ceˇ yaˇ ehˉ htaˇ k'o awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ te ve, a pa a neh-o k'oˆ ve le. Awˬ meuꞈ a laˇ kaꞈ htoꞈ ma loˍ a laˇ kaꞈ gaˆ ve awˬ pa ca ve. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ uiˍ la laˇ k'o awˬ pa awˬ e maˇ ca gaˇ-oˬ. A ciˉ heh la laˇ leh oˇ ve kehˬ la laˇ law k'o lehˬ teˇ pawˆ lehˬ awˬ hpawˇ miˇ ca. Oˇ htaˇ k'o awˬ pa awˬ e maˇ ca-oˬ, a shu hk'aw nawˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e maˇ caˉ daꞈ la k'o caˉ daꞈ ve le. Awˬ pa awˬ e yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa hk'aˬ htaˇ maˇ kuˬ chehˇ-oˬ. Awˬ pa kuˬ chehˇ kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui kuˬ leh oˇ ve te kaꞈ yaˇ ehˉ hk'e yoˬ k'oˆ leh k'oˆ la la ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ a laˇ k'o, ceˇ kehˬ la laˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon yehˬ hk'aw ceh tiˉ leh awˬ yanˇ peuˬ ve kaꞈ maˇ cawˇ ceˇ k'o ma hk'aˬ htaˇ chiˇ mvuh chehˇ ve. Awˬ baˬ k'o maˇ tawˆ e, Haˍleˍluˆyaˇ, Haˍleˍluˆyaˇ k'oˆ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma Haˍleˍluˆyaˇ le, tcuhˉ kuiˬ hk'a maˇ cawˬ. Oˇ ve shu oˇ ve te hk'e yoˬ, neˇ te hk'e yoˬ le. Chi ve chi awˬ အကောင်အထည် maˇ hpaw a laˇ k'o, oˇ hk'e hpehꞈ ce. Chi pa taw ဘုရားမပါဘဲနဲ့ အသက်ရှင်ကြည့်ပါ. G'uiˬsha chi taw taˇ k'oˆ loˬ ceˇ, a shaꞈ gaˬ la pa taw maˇ k'oˆ g'a. G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ awˬ cawˬ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le. G'uiˬsha hpehꞈ tiꞈ a leh hk'aˬ htaˇ hpehꞈ tiꞈ a leh maˇ k'ai gaˬ ve chi ပြဿနာ lonˉ ce k'o, yawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve law. Chi pa taw leh yawˇ tawˆ e k'oˆ ve naˇ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw tawˆ e, oˇ shu geh k'ai k'oˆ ve le. G'uiˬsha chi taw taw taˇ hpehꞈ tawˍ e k'oˆ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tawˍ e jaˇ k'o G'uiˬsha k'awꞈ suh la ve k'o le. ဘုရားသခင်က တကယ် ဖက်တွယ်ထားပြီးတော့ သူ့ကို တကယ်ပဲ ချီးမွမ်းနေပြီးတော့ အချိန်ကုန်နေမယ်ဆိုရင် ငါတို့ ဘုရားသခင်က အားနည်းသွားတယ်၊ သေသွားတယ်။ ဘုရားသခင်က ဘုရားကျောင်းထဲမှာ ဘယ် ကျွန်တော်တို့ကို ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း ခံလိုသော ဘုရား မဟုတ်ဘူး။ G'uiˬsha lehˬ awˬ baˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon te tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na shu htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. လက်တွေ့ te maˍ piˇ tawˇ taˇ yaw le. Chi teˇ hkui diakonia k'oˆ ve le, ngaˬ hui mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve G'uiˬsha kanˉ te ve chaw teˇ moˍ tawˆ la ve yoˬ. Diakonia k'oˆ chi awˬ ceˬ te ve le. Awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn teˇ mehˆ kaꞈ maˇ k'oˆ ce. Te maˇ k'oˆ maˍ piˇ, bon maˇ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ ma te le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'a peu-eˬ te ve le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve ga ve le. Oˇ hk'e te laˇ k'o, shu geh kaꞈ loꞈ-e gaˬ law ce k'oˆ ve te maˍ piˇ k'o le, maˍ k'o maˇ loꞈ-e gaˬ ce. ဘာလာဟောတာလဲ မသိဘူး၊ တစ်ခါလာ ယေရှုအကြောင်းလာပြီနော်၊ ယေရှုအကြောင်းပဲ လာဟောတယ်၊ ဘာအကြောင်းမှ ဘာမှလည်းမပေးဘူး၊ ဘာမှလည်းမလုပ်တာမဟုတ်၊ ယေရှုအကြောင်းပဲ လာဟောတယ်။ Chi pa taw leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve awˬ hk'aˇ chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve, maˍ ve teˇ hk'aˇ ceh teˇ maˇ a shaꞈ teꞈ chi teˇ maˬ kaꞈ shu aꞈ kehˉ htiˇ yaˇ jaˇ ve. Awˬ leh meuˇ k'o shu na laˇ piˇ ce, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ hk'e le te gaˇ k'oˆ leh shu hpehꞈ la piˇ ce le. Chi teˇ maˬ naˉ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ le, လက်တွေ့ te ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la law le, hk'e ma tiˉ ve le.